Amen. Tapuji Tuhata mare demahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohakku Jehovah, ninna ibana do, hakolongon salib hubain mak ibahini udai iho mar hite-hite dengan bahasa haleluya. Tuhan Dewata Pargo Nasu Dosa Nasu Marmulia
Yesus Kristus, rehonomu hati sangi dosa, hati gorang, dohot hanguluan saleleng-leleng na dihang, hasi maroham, rehon lai dihang, say sungguli, jala tumto guruhanami marhide-hide tobdim, as dihami pangurumpion siyakko, moloro pangutunat Tuhan, say pahot marohanami, asa tumpor siya hami dihatam, dohot di baga-baga, asa jupak kami hatunangan salileng-leleng na, marhide-hide anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kauma patik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu asa martuaho, jala leleng mangolu ditano nani leon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni oddo, ikon dia biari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang learo hatta mida natorasta, dohot mida akkarajata, rodi akkana tua-tua, dang jadi para ottari masni nasida, iko patud dohita jala ikon holong rohatta tunasida, siolo addo nasida, jala sibubuto do rohana, ido sahatna, atong rap mangido gugu mahita, mangulahon nahobar tupatiki. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami. Mangulaw na bart patik mi. Amin. Mare dehita. Tato potima dosa tanagodangi tu adupan debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon roh tujoloni habangsa habadiaumi. Manopoti jala mengangguk kod dosa nami.
masai jot warsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami narwai, dakku hawalongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Dibaheni tamadori masamu jala umam muhami tuhamatian saliling-liling nai, alai nama purus mahamin waing tuasini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna, sayurupi mahami paubaon rohanami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan dosatta, satokido hutadi koko, alai papungpungok kumaho muse marhide-hide akka asini roha godang, tagad diparbiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradok poko, alai marhide-hide dengan bahasa saling-lilingna, asiakku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Amen. Mare dehita. Turpu epistel di Minggutta Sadarion, Imasiam kunisi Musa napapaton, bidusa plopat, mamuka maisian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 sia, tajahama marsikak soring hamima naparjolo. Dungi ninna Jahoba ma tusi Musa, siadia delengon isahan ni bangso onahu, jala sadia leleng nari dangolo nasida porsea diau, binahen ni sude tadda akan nahubahan di tonga-tongana. Dungi ninna si Musa ma tu Jahoba, begio ni halak Misir ma baritai, ainunga ditugiyokko bangsa on ruar siat tonga-tonga nasida, marhite-hite hagogo ommu. Tung sura bunomu nuaing bangsa on,
songon sahalak jadi dohonon ni bang suparbegu akan nangubege barita mima songonon. Nuaing pe saya marmulia ma gogoni Tuhani songon nong ni dok ni hatam ani mudo. Atong saya marpamuati maroham ida hajaton ni bangsom hobar tu hina godang ni asini roham ala nang sapala marpamuati roham ida bangsom olak ni misir dope rasi rasa noaing ido sahatna mertua ma natumangion hatan debata jala naum peopsa. Amen. Mare dehita. Hati dakko ma hata hapor siaw tay songona di hati dakko ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai imana tinubuan si Maria na gabe-gabian satod di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpazal do ibana di hau penarsilang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana pai mamulak sogot tanaon manguhumi halat na mangolu dot namate au porsea ditodi parbadia jala adok sadahuria nabadia huria hato panelak Kristen akan nabadia dohok dia asan dosa dohok dia tai namadok mulak mangul sogut daing ni halak naung mate dohok dia nguluan na suara suda. Amen. Tabigay matiting na masa dohot si pamasaw ni Huriatta di bagasan sa Minggon.
Shalom, selamat hari Minggu ma dehita saluhutna. Tapai hut-hut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 20 Juni 2026. Na perjolo goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu papatot dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu holong mabual las niroha dohot apul-apul. Napa duahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 5 Juli 2026 pukul 7.30 lansia ina Kamis ina Esther ama Jericho pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria pukul 10 bitu ama Salom RN HKBP. Napa toluhon hari tau tu Minggu tanggal 5 Juli 2026 sian sektor Roma pukul 7.30 keluarga A Silaban inang Boru Purba pukul 10 keluarga J Sitopul inang Boru Siobing pukul 10 bitu Naposo Suandi Sitohang Dohot Stepani Deborah Siagian. Nomor 4 ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 5 Juli 2026 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Nomor 5 ibadah Minggu keluarga songon naung dititikon nadi hari Minggui sadereot di patu pado ibadah Minggu keluarga marhite narap sahudulan merminggu sada-sada keluarga laos di ibadah Minggu keluarga on tapatu pado papungu amplop manupaki kegiatan tahun transformasi dohot pesta kotilot 2026 tapasahat mai anon tu jolo dung sipul camita rap dohot pilihan paduahon. Napa onopon dana na sorang di bahasa-bahasa tuat tado sada dana boru di keluarga ni amata LH Lubagaul inang HR Boru Sitorus na di hari Jumat tanggal 10 Juni 2026 sian sektor Sion. Napa bituhon ruas nataba mamuka di Minggu sadarion nunga gabe ruas nagok di Huriata na parjolo ima keluarga ni amata Fernando pangaribuan inang Puji Ningsi Boru Siagian rap dohot sada danak naso tardidi dope nasida pida sian HKBP sidulang resort Laguboti habis saran distrik Opak Toba nuaing tinggal di Jalan Perada Gang Nangka masuk tu sektor Judea. Molo merminggu do sida jong-jong ma di inganan. Mulai ate ma udul ma nasida. Na paduahon keluarga ni amata Abraham Benaya Partahi Pardede inang Triana Pidayanti Boru Situmeyang nama jalo pasu-pasu parabogaso di Huriata na di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 nuaing tinggal di komplek koperasi Blok C Pitu masuk sektor Filipi. Napatuluhon Prans Manopi si Haloho ruas Marsa Halak-Salak manang naposo bulung nasida pidda sian HKBP Jetun Resort Jetun Tanjung Gusta distrik 10 Medan Aceh nuaing tinggal di jalan BTN Pabuaran Indah nomor 21 Cilodong masuk sektor Bethlehem. Napawaluhon rapat panitia tahun transformasi dohot pesta kotilon. Sadarion Minggu 20 Juni 2026 pukul 10 sia di Patupado rapat panitia tahun transformasi dohot pesta kotilon. Sungguli hamima tu sudie panitia asareta ro madohoti rapoti. Nah apa siahon pertanyaan sektor Selasa 30 Juni 2026 sektor Judea keluarga B Sitohang inang Boru Sihotang sektor Kanan keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Bintang sektor Efesus keluarga M Silalahi Boru Siaturi sektor Galatia keluarga M Gultom Boru Pardede sektor Filipi keluarga P Silalahi Boru Manurung sektor Philadelphia keluarga M Lubagaul Boru Purba
tanggal 1 Juni, Rabu tanggal 1 Juli 2026, sektor Sion, keluarga U Mahulai Boru Sidaputar, sektor Betania, keluarga S Sianipar Boru Simanjuntak, sektor Roma, keluarga R Sitohang Boru Gultom, sektor Nasaret, keluarga A Sitompul Boru Silalahi, sektor Kolose, keluarga J Manalu Boru Panjaitan, sektor Bethlehem, keluarga A Situmorang Boru Hutauruk, Molo Alamat Boy Mata Ida di Buku Wartata. Nomor 10, ujian perguru Malua. Di hari Sabtu Minggu tanggal 4 bulan 5 Juli 2026 nanengro di Patupado ujian perguru Malua. Hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 ima ujian tulisan mulai pukul 10 jala hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 ujian lisan ni dohotan ni sude natoras perguru Malua mulai masuk pukul 14. Nomor 10 sada pelantikan perhalado pada tahun pergantian antar waktu. Di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 nanang roon di permingguan pukul 10 di Patupado pelantikan perhalado pada tahun manang pergantian antara waktu periode 2024-2020 lalu. Nomor 12 amplop dana operasional perawatan inventaris. Di hari Minggu tanggal 5 Juli nanang roon Patupado papungu amplop dana operasional perawatan inventaris. Nomor 10 tolu perayaan ulang tahun 165 tahun HKBP. Domu tu ibadah syukur perayaan 165 tahun HKBP nah di Patupa di Gelora Bung Karno di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2026 nanang roon tuaka ruas nanang madahoti ibadai asa mulai ma di daftar tu perhaladuna sektor B. Nomor 14 perekrutan pemusik ibadah sekolah minggu. Khobar tu kebutuhan ni pelayanan ibadah sekolah minggu di Patupa seksi musik Dewan Marturiado perekrutan pemain musik keyboard ibadah sekolah minggu. Tuaka ruas namar talenta musik keyboard narade melayani ibadah sekolah minggu di daftar homa tu ketua seksi musik Ima Amang Prince Henrico Tarihoran. Jala radema nasida madohoti seleksi mengikuton jadwal nanaing totuhonon ni seksi musik. Nomor 15 ralat pilihan. Ralat pilihan warta tanggal 21 Juni 2026 di kebaktian Minggu pukul 10. Ucapan syukur tu diakoni sosial CNN Manang Naposo tersurat 500.000 satikosna 200.000. Nomor 16 torop niruas nama dohoti permingguan tanggal 21 Juni 2026 205 halak. Nomor 10 itu ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Pedita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 21 Juni sampai 5 Juli 2026. Hatani debata napasikopon las niroha muna tersurat di Filipi 4 ayat sias sampai ayat 20. Alai gohan ni debataku do nasa narikot dihamu hobartu hamorani di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus alai hasangapon ma di debata amatai rodi saliling ni lelingna. Amin. Nomor 10 pilihan iuran diakonis sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 2.425.000. Nomor 10 sia pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna Rp 2.080.000 rupiah. Nomor 20 keuangan huria 10.412.950 rupiah. Pembangunan manang sadabe
Rp1.245.600. Sentralisasi Manang Pusat Rp1.025.450. Jumlah Rp20.744.000. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radido hami paringgaton. Mulai ate mahu pasat tami tu sudah ruas nang pasaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juni 2026 dohot hamulateon. Tuaka naso pasaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasat tosa ganu bulat tuhuria marhite-hite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso hujaan hami suang songonima akatiting parhepengon lengkap boy mata jaha di harautas titing manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangkut tabe. Songonima titing na masa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriatta saya di pas-pas tuata ma pileni bain sangap di Goarna. Amin. Maredehita huhut pamubelian sada A dohot sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion, ima minggu paupatodung Trinitatis sekaligus gabe minggu ibadah keluarga di Huriatta. Ima natar surat di suratnya Apostol Paulus madapoton si Pilemon bidusada ayat 41 ayat 7. Hamunak kanahina holongan tapai hutiut ma di bagasar rohatta huzahama songonom ma hatani tuhatta. Na madok mauliate doahu tu de batakku totong marningot ho di akka tangiyaku. Ai hubegi do holong ni roham dohot hapor seommu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akka nabadia. Anggiat ma mapakorhon hasaoron ni hapor seommi laho manadda nasana dengganna di bagasan hamu maradopon Kristusi. Ai godang do diahu halalas niroha nang apul-apul di bahen holong niroham. Ai di pasabam hodo ate-ate nyak kanabadiai ale anggia. Ido sahatna. Horas madihita saluhutna. Hamuna kanahina holongan hurian itu hatta tapatupa ibadah minggu keluargaon marhite nabui hudul sada-sada keluarga. Tentu naneng tamaknai do bahwa persekutuan pertama bagi kita adalah keluarga. Mungkin boy do akka manginang di nadeba sonna agak-agak maol. Apalagi mamolong adong salilingon sada pola parhudulta. Isarannya keperpunguan kur salilingon hudul rap dohot donganna sapunguan marsirang susadarion. Mula jotu keluarga. Buasak kamangina ngala boy sa jodo nang perap marminggu hitan na sailaunon alai suasana na boy tabuat tutongan ibagas ta berbeda-beda. Bisa saja kaum ama itu asik dengan teman-teman satu punguannya. Akaina pesongonido asik dengan satu-satu punguan. Lalu tabay marupani atik behanon neng marselpi keluar majot tong marselpi unang jodong as punguak korate. Nah, tabua masuasanai kebersamani mulak busetu tongan di bagas gabe di bagasan ni imah hitaboy mamereng satu kebersamaan nilai iman. Nilai ini haporseaon sihanguluhonot tarak bersama di tongani bagasta. Laos ubuk tu sidok kadamang dok dainang hatani debata di perminggota arianon laho manungguli hita hadiriota keberadaan kita baik di tengah keluarga maupun di tengah-tengah komunitas sebagai alat Tuhan untuk menyatakan kebaikan-kebaikan Tuhan. Alanido humulai majolo jami tahun sian sada suku-sukun songonon. Seandainya orang lain berbicara tentang atau membicarakan kita, au makatai do ngataringot tuhi tamanginang. Nah, kira-kira apa yang akan mereka ingat tentang kita? Ahado dihatai nasida taringot tuhita. Apakah mereka berbicara tentang kita dan mengatakan oh dia itu orang sukses? Atau apakah mereka berbicara oh dia itu orang pintar? Atau mereka berbicara dia itu orang kaya? Atau mungkin saja yang lain? Biado tong naasing muse amai. Ketika mereka membicarakan kita, mereka berbicara dia itu orang baik. Nabur judoibah. Dia itu selalu menguatkan saya. Manang dialah yang membuat iman saya semakin bertumbuh. Manang didok dia itu menjadi berkat bagi saya.
mungkin dosongoni pakatayon ni dongat tataringot tuhita manang adong na asing siani. Alaboy sa jodok ka manginang alay sa idodo may nagudangan si ingotot siani bana alay. Edang adong si tiruon. Manang holanak kana hurang dinggado diingotak kadongan siak kita. Setabi ati do may ati manginang. Tapi apa yang menjadi topik pembicaraan mereka tentang kita? Nah, hamunak kadamang do dahinang kita jahanak keningan ita bigi Filemon sadaya 4:1-7. Kita melihat di sana seorang percaya yang hidupnya menjadi berkat bagi banyak orang. Siapa itu? Filemon. Si Filemon. Sampai-sampai Rasul Paulus yang pada waktu itu masih dalam penjara menunggu sidang pengadilan dan vonis baginya, sampai-sampai dia berkata, "Naman dok mau lihat ya doau tu debatakku totong marningot ho di akka tangyaku." Bahasa Indonesiana. Aku selalu mengucap syukur kepada Allahku apabila aku mengingat engkau. Buju salinai rahmat zahai tamanginang di Filemon sada ayat opati rahmat tamat zahaya. Iya, aku selalu mengucap syukur kepada Allahku apabila aku mengingat engkau. Ima dia tidak kon Apostol Paulus. Nunga boy tabayak kon kadamang dok dainang remaja na pasobulung ulinai betapa indahnya hidup seseorang sampai membuat orang lain bersyukur. Madok mauliate tu debata bersyukur karena kehadiran dan keberadaan di tengah-tengah persekutuannya. Nah, isi dosi Filemonon. Siapakah dia? Filemon bukan orang hebat, bukan orang luar biasa. Dia hanyalah satu dari jemaat yang ada di Kolose. Dia bukan seorang pembesar. Dia juga bukan seorang rasul. Bukan. Dia bukan pemimpin yang terkenal. Tetapi dialah hanya seorang jemaat biasa. Ruas nihuria di Kolose na biasa-biasa saja. Tetapi memiliki hati yang luar biasa. Dalam melota inventarisir tulu hal na diungkapkan Rasul Paulus taringot tuibana di suraton di Filemon sada ayat sada dot ayat 2. Adong tulu hal di si San Filemon sada ayat sada dot Filemon sada ayat 2. Nah perjolo dia menjadi teman sekerja Paulus. Jadi dia menjadi support yang mendukung pelayanan Paulus. Yang kedua dia menjadi teman seperjuangan. Rap susah di Las Niroha nang di Arsat Niroha gabedongan ibana. Dungin na patuluhon bagas nibana dipakai gabenganan perpungu-punguan ni alak Kristen. Rumahnya dipakai sebagai tempat bersekutu. Ima ibana. Nah mungkin bisa saja adong berbeda doh tita sebagian kecil kamanginang. Molo tabereng karakter ni si Filemon alana molo ipangido parhalado pertangyangan dijabut te turmajua hita anggo si Filemon dang songoni tujabu mahamu ijabu mamar borngin disima marpungu-pungu ninay bana do. Mudah-mudahan boy tatiru ati akamanginang. Amin. Iya. Paulus menganggapnya sebagai rekan kerja, partner kerja. Menjadi teman seperjuangan dalam memberitakan Injil dan menjadi fasilitator dalam persekutuan-persekutuan di rumahnya. Ido asa pola macai ingot. Apostol Paulus di mana? Dia begitu mengingat. Diingot ha porsion ni si Filemon, diingot ha basaonna, diingot holong ni rohana. Gabi madok mauliate ma Apostol Paulus tu debata. Ala di hati dakko donak kini kadamang do dainanang taringot tu tipe karakter ha Kristenon ni si Filemoni. Lausiani mahita marsiajar laho makkanguluhan ha Kristenot ta sinwain.
Satu hal umum yang harus kita teladani adalah bahwa kita semua dipanggil oleh Tuhan dan diberkati untuk menjadi berkat. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Nah, taida masian panidang yunyak kamanginang nagabe teladan dihita. Dapat jolo taja mazolo ayat 5 diturpuk tai rakmai tamat jahaya. Hata Batak ya ai begedo holong niroham dohot hapor seaummu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akka nabadiai na perjulu gabe pasu-pasu marhite hapor seaun na mangulu menjadi berkat dimulai dari iman yang hidup. Dia do lapatannya kamanginang hapor seaun na mangulun mulai dok nak kadingani aku mendengar tentang kasihmu kepada semua orang kudus dan tentang imanmu kepada Tuhan Yesus. Dua hal na saling marsirainan. Menurut parohaho nak kamanginang disi alasan bersyukur Rasul Paulus dalam dua hal, iman dan kasih Filemon. Allah pasti do kasih yang sejati itu lahir dari iman yang sejati. Kalau hubungan kita dengan Tuhan baik, maka hubungan kita dengan sesama juga pasti baik. Ibarat pohon na manginang berengot tado songon hau hapor siauni managabe uratna, bahwa pohon itu akarnya itulah yang menjadi iman, dan kasih itulah buah kehidupan iman kita. Mulu dengganu rakna denggado parbuena. Jika akar iman kita baik, maka buah kasih kita juga akan baik. Aladi do hapedang teoritis hapor seotai. Iman itu tidak teoritis. Orang beriman kita pastikan tidak terlihat dari seberapa banyak dia menghafal ayat Alkitab. Orang beriman tidak terlihat hanya ketika dia sering memberi salam agamanya. Dang siani. Alaisia dia dok kamanginang iman nyata dalam dampak positif dan pengaruh yang baik kepada sesama kita. Dampak positif dan pengaruh yang baik. Nah, sonari abu beta sukutu diri tak kamanginang. Apakah iman saya, apakah iman kita hanya teori agama yang terlihat dari kata-kata semata dan dari penampilan fisik atau yang lain? Apakah iman kita terlihat dalam cara kita memperlakukan orang lain? Sianna duema. Karena pasti tadi iman yang sejati selalu menghasilkan kasih yang nyata. Hapor seaun nadenggan merperbuehon holong niroha nadenggan. Tasukuma dirita kamanginang. Napa dua hon? Sian ayat 5 bagian ai kita dituntut menjadi berkat, berarti mengasihi semua orang. Nah, naing berengot tadi si ima semua orang kudus tina. Isi do semua on. Siapa itu semua orang? Berarti mau mengatakan bahwa kita melakukan kebaikan mempunyai manfaat yang baik kepada orang lain, bukan hanya kepada orang yang mengasihi kita. Dakola tu zolma na makaholong hita patuduhon holong niroha. Mengasihi orang yang mengasihi kita itu sangat mudah. Muradoi pitor ni ingot haburjuon nai. Tapi mengasihi orang yang sulit kita kasih, kita membutuhkan kasih Kristus. Adong do zolma maul haholongan. Ngabi naib benadinggan alai saya majua saya madau. Adong do zolma ni haholongan bawaannya curiga. Maka dibutuhkan di sini kasih Kristus, bukan kasih versi kita.
Anggo makkaholongi dongan na makkaholongi hita sa diri kamanginang. Dan pola maragama hita. Ada Batak nga diajari hita. Si soli-soli. Molorotu pestaku pasti doro autu pestam. Molosorotu pestaku. Tunggu dulu. Sampai jumlah amplop juga diperhitungkan kan. Malu tayo tak kena tuai hutai surati amplop nasa sedia ibagas 5.000. Marulau mamarsogo ibana bereng zu amplop nai sedia dia lihat tiki. Dang pola marogamo boy do tapatupa. Kasih berbalasan. Tapi untuk semua orang yang di luar persekutuan kasih kita, bahkan Yesus madokot satu akan nama kasuguh kita luar biasa memang. Alani dang boy holan holong na adong didiritai ikon holong na siya debatado kasih dari Tuhan Allah, kasih dari Kristus lah yang bisa memancarkan itu. Kita butuh kasih Kristus. Idok kamanginang na boy mabag kita makaholongi melintasi kasih yang biasa. Jadi soal sosial media molo kalau kamu singgah di berandaku dan meninggalkan jejak, maka aku juga akan dang songoni. Jadi molo idok ko nate, aduh jangkauan luas ate. Molong sarangnya nageleng jangkauan luas si babidang buti. Saya bidang-bidang na. Tanpa batas. Ima kasih Kristus jala ido nanang terjemah di bagasang ngoluta songonakka si ton Kristus kita. Kasih yang menjangkau semua orang. Jadi mungkin nak kamanginang di tengah-tengah di komunitas ta ada seseorang yang sulit diampuni, maka kita berjuang dengan kasih Kristus itu untuk mengampuni. Mungkin ada seseorang yang selalu membuat kita kecewa, dimulai dari keluarga. Adong do rasa kecewa ama tu ina tu ama, natoras tu anakot tu natoras. Saya dong doikan. Bisa saja. Nasui pabua do. Mari kita buat jangkauan luas versi iman Kristen kita untuk mengasihi. Jangan kita pakai kasih hanya sebatas pertalian darah. Gabero amatai asugari so anakku ho baburia bus turne mana. Dangi. Kasih itu yang dari Kristus itu memancarkan sesuatu yang luar biasa dari hanya sebatas respon anak-anak kepada kita, respon suami atau istri kepada kita, respon orang lain kepada kita. Tapi karena Kristus. Saya dong dora kecewa ka amatu inatta. So tunggu dokon asugari so Kristinau nga manguliaw musein. Jangan. Pakilalan holong ni hazol maud deh. Ikut tetap doh hita holong di Kristus. Suami dan istri, itu pilihan kita. So tunggu dong baru viral ate. Ibigi hamu deh nai hutatai gabi polisi maddamehon. Ala ni hapugoson mangido sirang inatai. Jangan. Kasih Kristus. Susah dan senang ikuboydo rap makilalahon. Itong-atongan ni keluarga. Hinauli ni holong ni rohani debata. Napatuluhon nak kadamang do dahinang. Diajari do hita. Taringot tu menjadi berkat melalui kesaksian hidup. Melalui kesaksian hidup. Tazaha majo ayat onom. Rap mahita majaha bahasa Indonesia. Ya. Dan aku berdoa agar persekutuanmu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Nah, hidup si Paulus. Anggiat mapakorhon hasaoron ni hapor siaomi. Lahomanada nasana denggan na di bagasan hamu maradopon Kristus. Nah, yang mengagumkan dari Filemon oleh Paulus adalah mendengar tentang hidupnya. Bukan mendengar tentang perkataan-perkataan Filemon. Sahalinai mendengar hidupnya. Artinya hidup Filemon, hidupnya itu berbicara banyak tentang kebaikan-kebaikan Tuhan. Hidupnya berbicara banyak tentang kasih Tuhan yang diterjemahkannya lewat tindakan, lewat perbuatan-perbuatannya. Sehingga ibarat sekarang, seandainya orang tidak membaca Alkitab, tapi dia bisa memahami Alkitab itu dari perbuatan kita.
sian parulotai. Hidup kita bercerita tentang Alkitab. Bukan sebaliknya, kita bercerita tentang Alkitab tapi tidak melakukan apa-apa. Sekali lagi, hidup kita, cara merespon orang lain, menerjemahkan isi Alkitab sehingga melalui hidup kita orang lain bersyukur dan percaya. Di bereng nasida, di bereng akadongatai, bohado hitam mula-ulaun. Itu terjemahannya. Ringgas mula-ulaun. Di bereng dongatai, denggak kita makatai. Di bereng dongatai, denggak kita memperlakukan nasida. Itulah yang menerjemahkan firman Tuhan, Alkitab dalam hidup kita. Karena memang ikon tak sadari orang lain lebih percaya pada cara hidup kita daripada kata-kata kita. Upor seado zol mama mereng na burju Tuhan marhite parulota daripada hanya sekedar kata-kata kita. Maka biarlah orang lain melihat kejujuran kita, kerendahan hati kita, kasih kita, supaya melalui itu mereka melihat Kristus di dalam hidup kita. Di bereng nasida Kristusi di ngulut tahun. Darida debata marhite parulota. Jalan aparpudia kadamang dok dainang di ayat pitu, boy marapita majaha ayat pitu ya. Dari kasihmu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan. Sebab hati orang-orang kudus telah kau hiburkan saudaraku. Macedenggan, takas gabe pasu-pasu, omanopaupaton, marhite naradehita patuguhon rohani dongan. Menjadi berkat dengan menguatkan hati orang lain. Jadi Filemon tidak hanya memiliki teori iman, tetapi dia memiliki kasih yang luar biasa dengan menjadi peneguh, menjadi penghibur. Dan dia penuh dengan sukacita melakukannya. Buita berengak kadamang dok dainang. Portibion nuaeng nagodangan akazol mana bergumul. Huriat tope godang do akan na bergumul. Boy do rap marminggu hita molo adong giok di jamitai rak mekel hita alai boy do marasing kualitas ni ekel ta ala ni pergumulatta. Ibarat na jujut ta bege gudang do hita na masih sakui sahih nabi. Jadi adong mamekel di siha pataran, tangis di siha bunian. Banyak. Kita datang menjadi peneguh. Jala taingot. Orang membutuhkan pertolongan kita tidak melulu mereka butuh uang. Dang apalah hepeng ade basyak kita dong dodang pola hepeng ina perlu. Alai haradiot tama bigina sida mat sayarga. Bukan penjelasan-penjelasan yang teoritis, tetapi juga mau mendengarkan. Gudang dok kamanginangi. Adong dozol maun segala sesuatu sukses secara duniawi, tapi tidak ada orang yang mau mendengarkan keluhannya. Lau ibana tu tempat parkerejuan nak di san hona tekanan. Mula ibana tu jabu satabi molo ama patuneng nengak inatai menyambut ibana. Hola terlebat sautik ngai tor saya herata gading nama kuling suara inatai marsialusalusan. Tu dia maibana. Molo pungwana nama boy do pero ari Jumati do ari Sabtu marnonang do dongan nai. Nasing itu dia dilului mana asing. Erong yahu bigi berita nagyo kakamanginang. Dilapo tua mamatay. Diinum tua no sadorgo kibereng poto ni natay. Masa saya mau sebereng ngomun na. Diinum mo se ibereng. Masa saya mau sebereng ngomun na. Dia lusi bana molo nga bagak ku bereng berarti nga mabuk biaw. Turmurum naman nonaw. Dak bigyok ku be neng nain naman. Banyak orang di antara kita yang tidak ada tempat untuk mengeluh dan berkeluh kesah. Hita do dijawak kamanginang. Sebalik na pesong nido ka ama maradopon ina. Natoras maradopon ianakon. Tuaka hita na tua-tua molo pengatikina marhasohotan anak koni. Molo sah ibana tujabu sa karizona suku-suku tau nang kapan kau menikah unang baby. Leonon itu hanide, amin.
asa unang ipay may mana ngamudum neng bapa do omain na ibana mulung ngamudum hira-hira abo biro tujabu. Jangan gelisahkan mereka dengan pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya bukan itu kebutuhannya. Hita ma tempat berkeluh kesah ni nasida. Jadi terkadang dibutuhkan seorang, yang dibutuhkan seseorang itu bukan uang, bukan nasihat-nasihat panjang, karena mereka hanya membutuhkan seorang yang mau mendengar, mabege. Jadilah pendengar yang baik kepada sesama. So ini dunang di tengah-tengah ni keluarga. Gabe pendengar yang baik mahita. Alaniak ka manginang kembali lagi ke pertanyaan awal sebagai refleksi akhir dari naskotbah kita ini. Suku-suku na parpudi, molo ditaringoti dongak kita. Kalau orang lain mengingat kita, apakah mereka akan bersyukur ketika mereka mengingat kita? Mau lihat ya Tuhan, pajuk pangaudohot ibana, gabilam tugu haporsiokku. Ido dingok nasida. Apakah kehadiran kita membawa damai bagi mereka? Membawa sukacita bagi mereka? Membawa penghiburan? Atau membawa orang semakin dekat kepada Tuhan? Atau justru sebaliknya? Ima kehadirat tahun. Kamanginang. Jalai koniman yan kerinduata dung mulak kita tujuan non. Kerinduan setiap orang di rumah. Atau ngamanginang atabereng majo naisaping tay. Ngatabereng be. Alam nang kolan na senyum-senyum dah. Turut bayak ko ma. Mulumati na ingaw. Ahado dingot ibanan main. Apa yang diingatnya? Ahado diingat siya kita. Apakah yang di sampingmu itu adalah keluarga inti, atau mungkin teman sepunguan, dengan sapar sahutao, dengan sakur, bering ma, terbayak ko mamanginang silang dison meredian. Nang pole mabiar hita, nang pole tergabe mati alani. Dison meredian Adolf Tasman na baban. Ahado na yung diingok parsimanggi sosyanam. Bahay magwar mo manginang di baga sarwa mo lobeha, biar madoko gwar mo langsung. Di someredian. Ahado diingot. Anak kokku, pardijabu, suami istri, dongakon siyanam. Apakah mereka bersyukur nanti? Manang songon natarok sinak karingan itu. Memang go singoton godang. Alayang go sitiruan sehira pas dorang adong nih. Apa yang mereka ingat? Manang ingok majo salilingon nak kamanginang dung rap terus di Cimanggisod di tonga di keluarga. Tanya kepada diri sendiri, nilai iman apa yang sudah kulakukan supaya dia bersyukur atas kehadiranku. Jalaot dotong pakyota di momen ibadah keluargaon, totongan di keluarga, di tonga-tonga di namar huria. Tuna marhuria pe ahado parbueni haporsion nok kubain. Ini kita tidak sedang berbicara uang, tetapi kita bisa menjadi gelisah dengan aktivitas bergereja kita. Ala noengot tongonak papungonak kanarikot ati amanginang. Ay buisa zodok kamanginang, hita malo maben usul. Ini begono begini, ini harus begini 10 menit patorakon usulna. Dungi Roma ketua. Jadi moliate ma diusul menain noaing parjolo. Hita mazolo papunguho sauti beina itorsibu ibana pura-pura martelepon lao. Mario teot. Dung saya dihatai ngai bereng gimana ngasai mulai may bana. Pas martelepon nak ibana, tapi sorong makuling telepon na. Karya iman itu kita nyatakan dari hal-hal kecil. Dang dipangido debat ahita manguba portibion, alai manguba diri tagabe. Orang yang memberikan makna positif kepada sesama kita. Alani dok kadamang dok dainang, biarlah kehadiran kita meninggalkan jejak yang membuat orang lain lebih mengenal Tuhan. Karena kebaikan, karena kasih, karena pengampunan, karena kerajinan. Sehingga orang lain bersyukur pernah mengenal kita. Marlas ni roha madok maulihatin nasida alahya manadahita. Amin.
Mauliate marohanami di hole Tuhan, nunga hujalohami hatam bohal nitod dinami. Maniru pabahenan ni si Filemon namat cayuli nani ida ni Apostol Paulus. Haporseaod di Yesus Kristus dohot holong ni roha di dongan. Mauliate ale Tuhan nami. Ipat sungguloko tuhami iko marparbuhi haporseon nami i. Tarlumobi maditikyon dinahu patupahami ibadah minggu keluarga. Rap sahudulak kami rap dohot akka dongan sabagas. Dohot akka dongan sapunguan. Paingotok kami hina argani kehadiran ni ganup marsasahalak di tonga-tonga ni keluarga, di komunitas ni gereja, di punguan. Ikon hupato ditok kami parbuai ni haporseon na songod dia do Tuhan nagabe legasi hupatu pahami ganuk marsada-sada. Di bani pargugoy hami mangauhod dohot mangulahon hatam. Patuduhon parbuai ni haporseon nami marhitiak ka ulaw na dinggan. Asa gabe patuguhon dohot apula-apuli diak kana humaliak kami. Mauliati ali Tuhan pasu-pasu ma saluhut na hami na makobasi diak ka naong niaturhon ni huriam. Gabe pasu-pasu mapakobasyon nami saluhut na. Pasu-pasu ruas ni huriam. Mula bergumul na sida nuay ngali Tuhan. Saya totong patugo roha na sida. Jala pakke hamiak ka dongas sa huria. Manungguli ha porsyon na sida. Asa dang nanggosada Tuhan siak kami luangan diak kaparsauran nami. Gari ada taruli Tuhan. Marhite kehadiran nami ganun marsada-sada. Tung dihamole Tuhan kadongan nami i. Pabuah hu patuduh kami dongoluha Kristenon. Ha porsyon nami na marparbuhen parbuyak kana denggan. Pinuji magwar mo nabadiay. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amen. Mari demahita laos tapasaha mapiliatta paduahon rap dohot amplop keluarga tupak tu tahun transformasi, kegiatan tahun transformasi. Pasukan
kon mapeliatta. Ale debata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhase yang hami pilihanon, pati bulhon harazaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite namin na di banwa gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.